Zanniat Hmuifua aan ka mingin tuni ah khai ramsong rampuai umtu ihnak nu le pa u le naute he hmun in ning kut nem ning aw ing, ning um hun ṭen ah Bawipa Pathian in hmuifu lo ning burhtu seh. Cian zarhsiar in Pathian thu kin hlat dehnak ah kei tun zarh ah vancungmi thu tihnak thu thawn hlawmdun tlangtu i sing. Songenhnak hmasa nei rih ang. Bawipa nangmah neih hla tun nia vancungmi thu thawn na Lai Thianghlim pon kam ei kin zirhnak te khai rel tlangtu i ing, ramsong rampuai umtu ihnak i u le nau, i nu le pa, song le khat, hmun dang dang ai umtu te, he a hlir a ngaitu te hmuahhmuah hnenah nang a kin cuktu law Jesuh Khrih hmingin ning hiau na ngen song ngen ing Pa Pathian. Amen. Vancungmi thu tihnak he tun zarh ah relhnak nei tlangtu i sing. Matthai 22 cang 30 ai Lai Thianghlim siarhnak nei rih ang. Zeihman tifangin thosalhnak caan ah tu nei dun umtu nawn lo i vanram ai Pathian vancungmi te bang sawntu i sing. Vanram ai Pathian vancungmi te bang sawntu i sing. Vancungmi te bang sawntu hnakin he Lai Thianghlim ah kin rel i vancungmi tihnak kha um peupeu i vancungmi ah he thil pahnih khan in um i ai khat lam ah tu vancungmi a phami te, khat lam ah tu a sualmi vancungmi te tina hmun hnin khat i vancungmi thu la he vei 273 um i Lai Thianghlim ah thukham hlun ah vei 108 um, thukham thar ah 165 um i cazah hmuah he vei 273 he Lai Thianghlim ah vancungmi thu record in um i a thupui ngai manin Pathian a uk 66 song ai Pathian ponkam ah kin ngat khum i, cemanin tunia ah vancungmi thu thawn kin zingzoihnak hmuak khai tling duh lo i, a veksen in tunei 273 a veksen te khai rel ben tu lo i sing, tlawm neu lek rel ben tu i sing, zeiman ti fangin nazi in na per, nazi in Pathian thu thlir tlang kin i fangin he ramsong rampuai umtute lingthiam hnak thawn in kin nazi in a kin mawng mani khaw. Kin he Pathian thu rel hiam thei, nazi 1 le ti dung he kin ma pulpit tena tu Pathian thu rel pawl i ngai cia online ah fang he kin har rauh de. Na pui le tun tu kin zia vivo bangin ruah ding, a com lam kha he rel thiam tum vivo tuma sing khaw. Vancung tihnak thu he Pathian umhnak hmun vanram tihnak he ei sun khai he hleng ben lo hnak hmun i, a hla rauh hmun i, ei sun sun khai cami hmun le ram ah he hleng thil hnak um lo i, Pathian ninghiauhnak le sanghnak manin hleng le tu i sing cami vancung ram ah he. Ca he vancung ram thu he thil tam ngai a biakhnak dangdang, sakhua dangdang te he um ve i, kin Kawlram ei sakhua te Buddhist pawl tein vanram a tihnak tu zei khai um lo hmun he vanram i tina sang i um i, catia fehpui i. Kawl tein ti men a sing. Buddhist muahmuah tein he Kawl te le khai lo man Buddhist tu ram tam ngai ve manin, cate fehpui dan, biakhnak pui pakhat ah fehpui dan ah tu vanram tihnak ah he zei khai um lo, a rim, thil le ri pakhat khai um lo, a pai berh hmun he vanram i, vancung ram i tina ani te tu pom i. Celek zo lo ah khuavang ram he ram pasarih, ram paruk nei i, sorry, ram paruk nei i le cami khuavang ram paruk he pakhat hnuah pakhat, pakhat hnuah pakhat nei vivo i ei cia. Cami khuavang umhmun ṭhat ruk hnak ah tu fanu hmel mawi lo lek dimi ti tauring ṭa ding ko i. Cami hmun ah he lasi fanu a tor um, lasi te lo lek, lasi fanu vancungmi tina amate tu tati pom ve i. Ina pui le, cemi khuavang umhmun he, khuavang he lei le van karlak ah Efesa 6 song ah hmui si ngai, ciangte pawl he khuavang in ka phunphun a zawl ve i ngai, ciang hmun ah hleng hiamna, mi hrekkhat ten la cuanna, lasi fanu leilung vum ah zuktol i sim, catluk bangin a mawi ang ti ang ten, Kawl lap song la he, lasi fanu tauring dai, nat tami leilung vum ah zuktol ei cia i fanu nu tu cia mi i ti ang ten he thuta ṭhim hnak san ṭhim hnak te la te ah puah liang lo i. Coi lo, cia tu Buddhist te fehpui dan i. Can Muslim te fehpui dan ah khai he vancung ram tu nei ve i na pui ei vanram ah zei ang um tui ti fangin he nu le pa i hnak, nu le pa kom dun hnak tu lasi fanu tam ngai um ei. Cami kin Pathian a lah hrang ai a petu te, nun a hlantu te, hmuahhmuah tu van a he lasi fanu te kin cang i tina biakhnak kong hoi dun manin tunia ah thih ngam, thi ti hnak he zei khai siar lo bang tianin cami biakhnak ai fehpui hnak he catluk rori in sual hnak tian banah van ei a tawk tu hnak le sawng he fanu tlangval kom dun thil tu bang a ruat manin catiang a feh sual hnak te khai um i cia lakah kinin he vancungmi te he Pathian a bawn hnak i ti he Lai Thianghlim a kin zir i. Nehemiah bung 9 cang 6 hnak ah khai van hmuahhmuah te le a ralkap rual hmuahhmuah khai nangmah bawn i si. A ralkap rual hmuahhmuah vancung ralbawi ber Pathian in a ralkap rual hmuahhmuah vancung mi te hmuahhmuah he ama bawn hnak i. Zeizong za hmuahhmuah ama bawn hnak i. Johan 1 cang 3 hnak ah thil hmuahhmuah he amah in bawn hnak i. Amah bawn lo hnak zei khai um lo i. Johan 1 cang 3 hnak ah thil hmuahhmuah he ama bawn hnak i, ama bawn lo hnak zei khai um lo i. Tunai vancung mi te khai he Pathian a bawn hnak i, kinmah minung khai mi Bawipa Pathian kin bawn hnak i. Pathian he a songlawi ber let lo, amah he leilung a bawn hlan ah vancung mi te he bawn zo van ah ang le um ngai hiam ngai um ei minung kin bawn fangin he vancung mi te he lo bawn liang zo i. Kolosa 1:16 hnak ah zeiman ti fangin amah in thil hmuahhmuah van ei ummi thil te, leivum ei ummi thil, hmuh thil le hmuh thil lo te, siangpahrang tokham, bawinak, uknak te le thuneihnak te hmuahhmuah khai amah bawn i, thil hmuahhmuah he amah caah amah in bawn i. Ca he Lai Thianghlim a kin bawn hnak, kin ngatsah hnak i. Vancungmi te tihnak he Bawipa Pathian in amah caah thil bawn hnak i. Hebru 12 cang 22nak ah Lai Thianghlim ah kin hmu thiau hnak tu vancungmi te he siar cawk lo i ti. Sam 68:17hnak sungah khai siar cawk lo vancungmi te he Pathian a bawn i. Cun vancungmi te he zeizah i ti fangin he siar cawk lo i. Siar thilmi khai lo i. A tor, a tor, a tor, a tor a Pathian a bawn i. Ina pui le amah te group 10 a Pathian a na per tu hnak ah na per hnak tu pei. Vancung he, vancungmi te he a pai. Tuna zuk ah kin hmu fangin he vancungmi zuk suai le kho tu i lo le Christmas tiang cang fangin Christmas tiang le mirang pon deuh Christmas ti fang kin ma pon ṭhiah hiang. Christmas cang fangin he tuukhal te hnenah i lo le a phunphun in Mary hnenah i lo le Joseph hnenah cemi vancungmi te dak i. Cemi vancungmi te dak hnak he kin tu drama kin bawn cang fangin he nupang hmel thuam deuh, nupang thawn hnem hnoih deuh lamin he bawn tam i sing. Kin neu lai ah khai drama bawn dei ing. Tuna khai he bawn khai thei sing. Ina pui le vancungmi he a pa i, masculine. Caman cia a pa pasal i, pasal puitling, pasang diktak, hmelpha, menma lo i. Semtirnak 18 cang 2nak ah Abraham hnenah vancungmi pathum kawi. Thutiam fa a neitu hnak ah vancungmi pathum kawi. Calek zo lo ah Semtirnak 19 cang 1nak ah Lot hnenah vancungmi pahnih kawi ai a kau burin tho tui lei he sual reh ri thihnak lakin ning luat tu hnak ah tlan tui tina a kau bur rori an dangin vancungmi he suahpui. Cata Semtirnak 19 cang 4nak ah upa naupang ti loin sualpuitu in kawi ti. Semtirnak 19 cang 5nak ah cen Lot ko tlang ai tunzan nei na hnen ai hlengtu pacang te he kona i sualpuitu in kin hnenah a lengah suahtu tiin ti i. Lai Thianghlim ah vancungmi he pasal hmel pianzia, pasal bang i, pasal umdan a um i. Nupang i lo i kho, kin lingsual hnak, nupang tiin lingsual pang le si kho, he vancungmi he Pathian thawn patet rengreng he a pa cing i, Pathian nu tiang ang kha um lo i, ina pui le khuavang beten, Efesa khai he khuavang beten um man cia, cata ai khuavang nu, zuk lem te hmuahhmuah te khai he, Paul in thurel fangin piangthar ei cia be nawn lo ei, Pathian inn te kha zuar ngah lo i tiang um i, Pathian nu Asherah nu tiang te pawl khai he, ciang te pawl tu nupang Pathian he kin malak ah khai he, Pathian he a nu le a pa khai lik lo ing ti piang pa um i, a pa i, a pa masculine gender i. Cabanin tunia ah vancungmi thu kin rel lai ah, vancungmi he a pa pasalpui kinmah he leilung vummi ta hnakin hmelmawi i, hmelpha i, mi hat i, mi cak i huham thawn dimi. Cen a hnia ah vancungmi te he rauhla nung i, spirit being, rauhla thawn a nung i, hmuh thil lo i, a caan ah hmuh tuh hnakin minung hnenah lar i, Rom 1:20nak sungah sem pan hlan ah um zo i ti mani mi tuai kin rel zo hnak ah leilung vumpui um hlan ah he Pathian ah sersiam hnak i fimnak thawn a dim i Daniel 9 cang 21 in cang 22, bung 10 cang 14nak sungah fimnak thawn a dim Daniel te sungin hnak man ah vancungmi te na rel ai cia, catin ah Daniel in he Pathian tu te phuang hnak rel, rel hnak te hmu tui sing. Pahnihnak ah dairil hnak nei hi vancungmi ten sia le pha dairil hnak he amah ten um manin Isaiah 14 cang 2nak ah 12nak in 15nak sungah, Isaiah 14 cang 12 in cang 15nak sungah he Lucifer he van a um lai rori in he Pathian a tokham cuh hiam in he a nun hnak ah kai, kai, kai tin vai nga tian ban in Bawipa zuam hnak nei i. Calek zo la phur hnak emotion te khai nei i. Job 38 cang 7nak ah Luke bung 2 cang 13 in Peter kuat khat bung 1 cang 2 in siar le sing kho cata he amah te thinlung lungput nei i. Palinak ah minung hnakin hat sawn i Sam number 8 cang 4 in cang 5nak sungah he minung ta hnak ah hat, minung ta hnak thil ti ben i. Hebru 2 cang 6 in 11nak ah, Sam number 103 cang 20nak ah, Peter kuat hnih bung 2 cang 11nak sungah he minung ta hnak ah fim le ham le huham nei le cak sawn tiang te hmu tui sing. Calek zo lo ah minung te hnakin mawi sawn, smart, menma lo ah mawi sawn i ti he Daniel 9:21 in 22nak ah hmu tui sing. Celek zo lo ah, amahte he Pathian bang hnak zeikhai nei lo i, Pathian i lo manin, Pathian a bawn hnak a i manin, hmun cang cang ah um thil lo i, huham hmuahhmuah nei sio i lo i, linghnak a veksen nei sio i lo i, cemite he vancung mite ei thil a nei lo hnak ve. Cemi ah tu hmun cang cang ah um thil lo ti hnak tu Daniel 10:12 hnak song ah huham lian ber i lo i, cemi he Daniel 10:13 in Jude bung 1 cang 9 hnak song ah le ling sio hnak nei ve lo i ti hnak tu Matthai 24 cang 36 hnak song ah vancung mite he Pathian bang hnak tam ngai um na pui khal khaw Pathian a bawn hnak ei manin Pathian bang rori in tu i lo i, celek zo lo ah an a per hnak pakhat hnuah pakhat nei ve i le reng neuneu nei i, ta pakhat hnak ah nunghing bang vancung mi ti hnak chintin hmel, kawlpum hmel le minung hmel te bang nei mi, cemi he nunghing vancung ah cemi hmel pu mei cia ko paruk nei i, Revelation 4 cang 6 hnak in cang 9 hnak song ah hmu tu i sing. Ca he vancung ei a um ve mi thil zei hmuahhmuah lakah tel ve um tu ei ah, vancung ei um hnak ah um i, Bible thianghlim ah hmu i sing. Pahnihnak ah van ei uktu vancung mite, ruler, ruling, vancung ei uknak tu ah Efesa 1 cang 21 hnak ah, Efesa 3 cang 10 hnak song ah vancung ei laireltu, vancung ei uknak ei thuneitu ah Pathian a bawn hnak vancung mite um i, pathumnak ah lam hmuhtu vancung mi um i, Matthai 18 cang 10 hnak ah kong kin hmuhtu, lam kin hmuhtu, kin ling lo hnak kin ling ruaitu. Palinak ah vancung mi Michael, raldotu, Pathian in Michael ti hnak he vancung mi upa ah dah i, upa ber dinhmun ah dah i, vancung mi Michael tu mi harsa te bawmtu i, raldotu i, Michael tu Mosi ruak ei Satan thawn do duh hnak ah kai he Michael zuk tolh ei cia Mosi ei ruak he langtu i, Jude song ah hmutu i sing. Celek zo lo ah Michael tu Satan thawn a van ei do duh hnak ah kai Thuphuan 12 cang 7 hnak song ah he van ei do duh hnak pui ah kai he Satan Michael ralkap te ho in he do duh hnak nei i, Lai Thianghlim cemi song ei Thuphuan 12 cang 7 le cang 8 hnak siar hnak nei tu i, van ah do duh hnak um i, Michael le a vancung mite in rulhreng khia do i, rulhreng in khai a vancung mite thawn do tlang ve i, cang 8 hnak ah i na pui ei rulhreng le a vancung mite in neh lo manin van ah um hmun nei nawn lo i, Thuphuan 12 hnak song ah hmu i sing. Vancung ei do duh hnak ah khai he vancung mi Michael le rulhreng a i mi Satan, Lucifer thawn do duh hnak a phuai nei ve i, cemite he hmun thum ṭhen hmun khat lei ah lon in um fangin he cemite hmuahhmuah hmasa i kin rel zo hnak ah a pha lo mi vancung mi tinak ko i sing. Buddhist ten cemi lak neu ah camkhat neu rawi i hiam thauthau lai i, Buddhist ten hemi vancung mi a tlok hnak thu he ling ve i, a be hnak he vancung mi van e tlok hnak a i manin he Satan, Pathian dokalhtu cangte pawl he Buddhist ten be hnak a i man. Nakau, nakau namiat ti he nei i, te he Buddhist ten feh dan i, a sirmi khuavang ti hang a sing, van in a zuk tolh hnak, van in a zuk lon hnak, van in Lucifer thawn he a lon a tuar hnak te hmuahhmuah he khuavang tin ko i sing. Cemi khuavang he tunia thil tam ngai ah na per ve i, ṭhana tam ngai na per ve i, a phuai a phuai a group group in na per ve i, ca he piangtharte buaitu hnak ah, bulpak buaitu hnak ah, innsungsang buaitu hnak ah, pawlpui buaitu hnak ah, ca tiang ah hnoktu hnak ah, mi thisen suaktu hnak ah, ca lo le khaw thudon reltu hnak ah, a phunphun thil sual bawntu hnak ah, rek duntu hnak ah, tina Satan te he nasa takin a group tam ngai na per ve i, cemi lakah zeibar bangbang khuavang khai ta tu seh, khuavang he a pha ti um lo i, khuavang hmuahhmuah he a vekin sual i, Buddhist ten tu a phami le a hnawmmi tina hleidang hlei hlo lai i, kin Bible ah kin sik fangin tu a tlokmi vancungmi hmuahhmuah he khuavang a cang i, tunia ah cemi he kin doral i, cemi kin doral he kin bawmtu tu vancungmi um i, hallelujah. Cuma kin doral Pathian thara ke kal i lesen khaw kin hnenah Pathian ralkap te um man in zeikom khai kin sung tu lo i, can khai rel i nuam lai. Can a hnuah vancungmi Gabriel ti hnak um i, Gabriel tu Pathian thu phurtu i, Pathian thu tlangdartu te i, Gabriel in Johan suak tu hnak hei Zakhariah hnenah lartu he Gabriel i, Luk 1:19 hnak sungah hmutu i sing. Gabriel in Jesuh Khrih a suak tu hnak Mary hnenah a dak tu khai he Gabriel i, Luk 1:26 hnak sungah tuukhal te, aw, ang tui law ning hrangah autu suak zo i khaw tiah a rel tu khai he Gabriel i, Luk 2 cang 9 hnak ah hmutu i sing. Mi nauta te, mi harsa te, mi zonzai te ang tuang i law, Bawipa suak zo i hang khaw tiah thuthan tu i. Celek zo lo ah, Herod in kum 2 tan hnih a nau rek tu hnak tum tek fangin he, vancungmi Gabriel he la rei cia, Joseph hnenah rel hnak tu, tlan tu i Egypt ram ah, tiah thuthan tu khai he Gabriel i. Celek zo lo ah, Jesuh Khrih thawhsal, thosal hnuai, hlan mual ei a umtu, hlan ei thu phuangtu te khai he Gabriel i, Matthai 28 cang 2 hnak sungah hmutu i sing. U le naute, he Gabriel ti hnak tu, thu kin lingruaitu, thu kin thantu, van ei Pathian thu, thuthup te hmuahhmuah reltu, phuangtu, he Pathian mi hman vancungmi te i. Sangtu misa te, thawng to in harsa hnak a pe lai ah khai thawng in in a suahtu he vancungmi Gabriel i, Hnuahluntu 5:19 hnak sungah hmutu i sing. Philip tlantu Gaza lam khungah Pathian thu reltu tiah thu a than thu khai he Gabriel i, Hnuahluntu bung 8 cang 26 hnak ah. Celek zo lo ah Cornelius inn a fehtu law, tiah Peter thu a thantu le Gentile ralbawi, Rom ralbawi Cornelius inn ei thuthantu tu, reltu tu he vancungmi Gabriel he Peter hnenah zuk tolh i. Apostol Hnuahluntu bung 10 cang 3 hnak sungah hmutu i sing. Peter thawng a to lai ah, a ṭhat a ṭhat in santari a phunphun ki lai cia, ciami lak rori ah khai he a suahtu he vancungmi Gabriel i. Hnuahluntu 12 cang 7 hnak ah Herod Pathian zei khai siar lo in um man he Herod rektu khai he vancungmi Gabriel i. Cata Hnuahluntu 12 cang 23 hnak ah hmutu i sing. Celek zo lo ah Paul thanau ngai in Rom siangpahrang hnenah a feh tengah, a phur tengah, cemi lamkhung vak lai ah khai, tifingriat vum ah harsanak lawng vum ah nasa takin a tawk lai ah vancungmi Gabriel in hnemi, lau ma law, na hnenah um ing khaw, tiah vancungmi Gabriel in Paul hnenah rel i. Celek zo lo ah vancungmi Gabriel in he leilung vum ei thil cangtu hnak te hmuahhmuah, kum 7 harsa hnak te hmuahhmuah te khai he Bawipa Pathian in he vancungmi Gabriel hmangin he minung te hnenah than hnak nei i. Ca he Gabriel ti hnak tu Pathian thunung phurtu, Pathian thunung reltu te ti can ca i. Ta cherubim ti hnak le seraphim ti hnak um le theu i. Tunai kin rel teu hnak tu cherubim ti hnak thuitui le Ezekiel 1 cang 4 cang 28 hnak sungah hemi cherubim thu he tam ngai ngan i Ezekiel sungah. Ezekiel bung 1 cang 4 cang 28 hnak sungah i tlawmneu siar hnak nei tu ing. Tai a thu um dan tu cherubim te tu hmai pali nei i. Pakhatnak ah minung hmelbang a hmailam ah, chintin hmelbang a vorhlam ah, kawlpawm hmelbang kehlam ah, muvanlai hmelbang a hnualam ah, tiin nei i, ti Bible a um i. Calek zo lo ah, kau pahnih nei ei, khatlam, khatlam, khatlam tina hmun ruk ah nei i. Cami kau, a kau te he, a kau hmun hnih tu a zanglam ah khup i, a kau hmun hnih tu a ruang pumpui khuk i, a kau hmun hnih ten tu zuang i, cami a kau um hmun cang in he kut nei ei, kut pali nei i, cherubim te he kut pali nei i, tiin Bible ah um i. U le naute, a mangbang ngaihsun urkul Pathian ei thil bawn hnak he. Cami cherubim ten zei na per roi ti fangin Pathian in he Eden vuan dum ah nunnak thingkung um manin cami he minung ten ai ngah pangai tiin Adam le Evi he Eden vuan dum sungin a hnawn fangin cherubim te he vancung vangsau leuh in cami kil ruai hnak ah Pathian in he mi vancung mi te hupin kilin tunia tian ah hmun wan lo i sing. A um hmun ṭih cia tu ling lo na pui sing ai Eden vuan dum sung ai thil um hnak te thlirin Bible scholar Pathian mi hman ten tu Iraq ram hiang dungah i tu i tina tunia ah Bible thiam ten tu catina lang i, i khai thei i cata dungah i run puipui umhnak run pali te lakah pahnih um lai manin he Eden von dum song ai thil umhnak te, thil canghnak te Bible thawn a nong ber he cia dungah i tu i tina Bible thiam ten tu rel i, a hnia ah Seraphim ti hnak he Lai Thianghlim songah hemi Seraphim thu he tam ngai nga ni. Van ei Pathian thangphat lasatu te thianghlim, thianghlim, thianghlim tina Pathian hiang ei thangphat hnak lasatu te group i. Tunai hemi Zanniat Hmuifu Anka page mingin Pathian thu kin rel hnak de ah khai he Seraphim choir group tina hming pe sing. Seraphim ti hnak thil tam ngai kin choir hming he thil tam ngai rel tang ing. Cami lakah Sia Laleng Lian in a Bible ei ka i dai hnak tu hemi kha umi kho tina pakhat hnuah pakhat kin rel tlang fangin he hemi Seraphim he a choir Pathian thangphat hnak an hnak manin langa sing i tina lang ing. Isaiah bung 6 cang 1 nakin cang 7 hnak songah khai he Seraphim thu te tam ngai hmutu i sing. Isaiah 6 cang 1 in cang 7 hnak songah cang 1 hnak ah siangpahrang Uzziah a thi kum ah sang ngai ei umtu siangpahrang tokham vum ei to Bawipa hmu ing. A songkor puitu biakinn tian dim siau i, cang 2 hnak ah ciami van ah Seraphim te ding ei a kau kau ruk nei te ni, kau pahnih in a hmailam hup tlang i, kau pahnih in a ke hup tlang i, cen a kau pahnih in zuang pui i, cang 3 hnak ah pakhat le pakhat in ralkap rual pawl ei Jehovah tu a thianghlim, a thianghlim, a thianghlim. Leivum puitu a songlawi hnakin dimtu seh tiin ti tlang i, van ah thianghlim, thianghlim, thianghlim tina Pathian an tlang thangphat tlangtu te he hemi Seraphim group te i. U le naute, thangphat hnak zaila sa hnak he van ah he comtu lo i, Bawipa sunlawi ngai ah thangphat hnak um thlia thlo i, van ei thil um hnak te muahmuah he Bible ah thil tam ngai kin rel i rel siau bentu lo i sing. Cemi lak songah mi piangthar te hnen ei vancungmi na per hnak tina hnuah zirsaltu i sing. Mi piangthar le piangthar lo vum ei vancungmi na per hnak tina tawpkhum hnak nei tumtu ing. Pakhat hnak ah mi piangthar te hnenah vancungmi te na a per hnak ah tu vancung ah Pathian thangphat tlang hnak neitu he vancungmi te he kin kil khawl i. Luk 12 cang 8 cang 9 hnak songah khai Pathian ah vancungmi te na kil khawl i, kin kil khawl i. Celek zo lo ah Pathian ei thuthup te khai he vancungmi te he kin rel i. Daniel 12 cang 5 cang 6 hnak songah Pathian ah thuthup hnak te he minung hnenah kin reltu he vancungmi hmang i. Celek zo lo ah Pathian an na per hnak ah he hemi vancungmi te he ang tlang i. Job 38 bung 8 cang 7 hnak songah, Revelation 4 cang 11 hnak songah, Timote kuat khat 3:16 hnak songah, Thuphuan 5:11 in 12 hnak songah he vancungmi te tu Bawipa Pathian mi te na a pertu hnak ah ang tlang i ti hnak hmu i sing. Celek zo lo ah Pathian mi te tu vancungmi he kin kil him i, Sam 34 cang 7 hnak songah vancungmi ten mi piangthar te he kil khawl i. Tata songah u le naute, Pathian a kil khawl hnak, Pathian a humhim hnak, Elisa san lai fangin khai vancung ralkap rual te tholei cia, khatlam ralkap te, Syria lam ei pawl te muahmuah mit vai roi siau in, catiana Pathian mi te he kil khawl i. Celek zo lo ah mi piangthar lo hnenah vancungmi ten na kon tin per i ti fangin Egypt ram ei harsa hnak tlung hnak te he vancungmi na per hnak i. Suahlan hnak 12:13 hnak in 23 hnak songah he cemi songah vancungmi ten na per hnak um i. Faro fapa upa ber nunnak a langtu kha he vancungmi i. Mi piangthar lo te a luhlul, mi piangthar lo te vum ah Pathian kut thlaknak he vancungmi te hmang de i. Sodom le Gomorrah kha he Abraham in minung 50, 50, 30, 40, 30, 20, 10 tian ban mi pha um le kho, Bawipa ngaithiam tu law tina ngaithiamnak ngen thliahthlau na pui he cia, 10 tal bang khai cia mi khawpui te um lo manin he Pathian a thinronhnak meiling tu vanin loni ti fangin vancung mi te nasa takin he cata na peri. Celek zo lo ah Syria ral a nehnak te hmuahhmuah te khai he Siangpahrang uk 1 19 cang 35 hnak ah vancung mi na perhnak nasa takin cemi Syria siangpahrang tian ban ai caan tuh ko in le ral tho tuh nawn lo tian ban in thu a pe hnak he vancung mi te nehnak pe mani. Herod thu a khan sa tu khai he Hnawhluntu 12 cang 23 hnak song ah Herod thu khantu, Herod hnen ei thu na pertu he vancung mi i kum 7 harsa hnak laksawng ah khai he vancung mi te nasa takin he leilung ah na perhnak um le tu i le sanglotu te remhnak, sanglotu te vum ah tlak buak tu hnak thil a phunphun ah he vancung mi te na pertu le i camani ai suk hai tuartu lo i Pathian vancung mi ralkap pawl he leilung vum ah he harsa hnak kum 7 song ah khai na pertu i camanin ai su zun khai nehtu lo hnak harsa hnak manin tunia ah u le naute hmun dang dang ai umtu le he kin ram song ai umtu te hmuahhmuah he Pathian thunung a hlirtu te hmuahhmuah tunia ah vancung mi te na peri kho, nan hnen ah khai na peri kho a thu ling tu hnakin a sangtu te hmuahhmuah vum ah he kilhim hnak, kilkhawl hnak, celek zo lo ah Pathian thu na ling tu hnak ah le Bawipa Pathian a mi na i a mam tu hnak ah vancung mi ten kin kilkhawl i kho ti hnak neu tunia ai kin rel tlang hnak vancung mi thu a tharin Pathian in hmuifuk in burhsah tu seh. Amen.